Bekkunore ju ju. Ecche 2 tarik 11 mas 2024 roj shonibar Khattoli Nilochandra Dharma Shakti Bono Biharot Kothin Sibor dano loge loge je ekkan dol ham gorodon tar hiju nijeni tuli dhorongor. Sroddheyo Buddho Bongso Bhante jokke osuk elo, sekke Hattoli sagolor manuchchune tara idu ek borsar agene sigitsa guribatte temmangot bucchon. Poredi sroddheyo Nantopal Bhante soho duno jone thei paron para ekkan kutir tulibatte siddhanto lo olo. Babu Modhulal Chakmar buddhi loi nana adamot bere bere temmang guri ekku committee bana olo. Se committee-t jara elak ecche dinot tarare sroddha bore soron gorongor. Ek nomborot olode Protiranjan Chakma, Sobhapoti Uttor Borkolok. Di nomborot olode Modhulal Chakma, Soho Sobhapoti Pagolisora. Tin nomborot olode Hirolal Chakma, Sompadok Boro Hattoli. Ser nambarot olode Uttom Kumar Chakma, Soho Sompadok Hattoli High School Para. Pas nomborot olode Hemayon Chakma, Ortho Sompadok Soto Hattoli. Soi nomborot olode Dipayon Chakma, Soho Ortho Sompadok Bengichora. Sat nomborot olode Sujon Chakma, Totto o Projukti Sompadok Dulusuri. At nomborot olode Ashok Kumar Chakma, Sodosso Sochib Borkolok. Noi nambarot olode Sagor Bhasha Chakma, Sodosso Uttor Borkolok. 10 nambarot olode Borondo Kumar Chakma, Sodosso Pagolisora. 11 nomborot olode Chondilal Chakma, Sodosso Bengichora. 12 nomborot olode Noro Chakma, Sodosso Duluchuri. 13 nomborot olode Kokuleshwar Chakma, Sodosso Bengichora. 14 nomborot olode Kala Chokki Chakma, Sodosso Boro Hattoli. 15 nomborot olode Sontulal Chakma, Sodosso Pagolichora. 16 nomborot olode Apollo Chakma, Sodosso Boro Adam. 17 nomborot olode Ronobijoy Chakma, Sodosso Boro Adam. 18 nomborot olode Tutul Chakma, Sodosso Boro Adam. 19 nomborot olode Sujoy Singh Chakma, Sodosso Soto Hattoli. 20 nomborot olode Supol Jibon Chakma, Sodosso Soto Hattoli. 21 nomborot olode Ritesh Chakma, Sodosso Silsori. 22 nomborot olode Prabhat Chakma, Sodosso Hajasora. 23 nomborot olode Chandra Bihari Chakma, Sodosso Togonyesori. 24 nomborot olode Suniti Bikash Chakma, Sodosso Tonyasori. 25 nomborot olode Anton Chakma, Sodosso Choto Hattoli. 26 nomborot olode Ujjol Chakma, Sodosso Choto Hattoli. 27 nomborot olode Apon Chakma, Sodosso Bengichora. 28 nomborot olode Subroto Chakma, Sodosso olode Bengichora. 29 nomborot agede Sonayon Chakma, Sodosso Boro Hattoli. 30 nomborot olode Nilodon Chakma, Sodosso Boro Hattoli. Ei committee manuchchune bekkunor buddhi poramorso lonei ade hodale je jindi pare tenga tula dhurilak. Se tengaloi kutiran tulana argani gora olo. Punno mona mani loge jage jage ene punyo obatte Buddho Dhormo Songhor nam loi bekkune ekka oleyo gat hurodon. Hottoman huji tara committee manuchunor hamakkai punyo obo ama bekkunore ei sujokkan guri denatte. Sadhu. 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 bekkune. Porom pujoniyo bhante dagiyo jara ei hamanot ejal don, tara sugotte sutropat guri dedon. Ar goranot hono ontorai upodrob no oi para Buddho Dhormo Songhore soron guri odhisthan guri dedon. Bek manuchunor ejale sroddheyo bhante dagi thebar goran iddurot sara olo. Ek somoy ikko debota Buddho idu enei pijor gocche. Hi dan gurile bol lab guri pare? Hi dan gurile borno lab guri pare? Hi dan gurile suk lab guri pare? Hi dan gurile sokku lab guri pare? Hi dan gurile bekkani lab guri pare? Buddho tare holode, hana pina dan gurile bol lab guri pare, habor supor dan gurile borno lab guri pare, jan dan gurile suk lab guri pare, bihar dan gurile bekkani lab guri pare. Ar holode dhormo upodes dile omrito lab guri pare. Ami Hattoli sagalar bek maneyuni punyor bagidar oinei bari huji olong. Committee uno idu ami kritoggota janer. Tara no odak ei punyo haman ami guri no parlongun. Nanan jagattun jara jara tenga don ba nana hamodi bol don, tara bekkuno sidu ami kritoggota prokash gorir. Ei punyo phole tarar suk santi oi para Buddhottun bor magi dir. Bego seje pujoniyo bhante dagire sumuttu boro jonunore juju janenei, somajjegunore hospana janenei, jodi hono bul ole bekkunottun homa prarthona guri iyot thum olo.